Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahil wahidil ahad, alladzi lam yalid wa lam yulad, wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Syukur pujoe bandum tapuwoe keupada Po teu Allah. Allah nyang awwalu wal akhiru wal zahiru wal batin. Allah nyang ka neupeujeuet geutanyoe dari asal hana keupada nyang kana, dan dari nyang kana nyoe pun saboh saat eunteuk Allah akan neupeuhana lé, yaitu akan neupeumati lé Allah. Asai bak tanoh, meuwoe bak tanoh, singoh Allah peuteungoh di padang mahsyar. Seulaweuet serta saleuem keupada Nabi nyang mulia, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan seulaweuet saleuem keupada keuluwarga beuliau, sahabat, tabi' tabi'in, ulama mutaqaddimin, mutaakhirin, dan ulama-ulama nyang mu'tabar. Ulama bintang di ateueh bumoe, ulama waréh para nabi. Bék caci ulama, bék fitnah ulama, kareuna nyan waréh para nabi-nabi. Soe nyang na rasa cinta keu alim ulama di dalam hati sekecil zarrah, insya Allah syurga di depan matanya. Soe nyang na rasa benci keu alim ulama sekecil zarrah pun, dan pun mungkin neraka tempatnya. Mudah-mudahan tanyoe umat manusia nyang cinta keupada alim ulama, kareuna waréh para nabi. Nyang mulia keupada Abon seulaku pucôk pimpinan dayah geutanyoe nyang mulia nyoe, dan keupada keuluwarga, mudah-mudahan sehat walafiat. Dan nyang mulia keu mandum staf Dewan Guru nyang sudi kiranya mantong neutem jalankan roda pendidikan di dalam dayah nyang mulia nyoe. Nyang mulia keupada santri nyang agam nyang inong, dan nyang mulia keupada Bapak Geuchik, tuha peuet, tuha lapan, tokoh masyarakat, nyang mulia keupada Muspika, Bapak Camat, dan keupada nyang laén, dan nyang mulia keu mandum kaum mak, kaum ayah, abang-abang, teungku-teungku nyang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala. Malam nyoe deungon izin Allah lôn ka tulông langkah keunoe di dalam dayah nyang malam nyoe neulakée neuyue bi bimbingan lé Abon. Cuma nyang peurtama sekali lé tamong lam dayah nyoe jak cok beureukat. Tamong lam dayah lôn jak cok beureukat. Meunyoe lôn bi bimbingan di dalam leubeh bimbingan. Cuman mungken meunoe, kareuna nyoe Kabupaten Bireuen, Kabupaten Aceh Jeumpa, lôn mungken Aceh Timu, mungken cara berbicara na beda-beda, dan pun meunyoe kitab sama tabaca. Lôn baca Matan Tagrib, Teungku Matan Tagrib. Lôn baca Bajuri, Teungku Bajuri. Lôn baca Yannah, Teungku pun Yannah. Lôn baca Mahalli, Teungku baca Mahalli. Sama tanyoe baca. Mudah-mudahan sanyoe sama mazhab sama. Cuma bimbingan bacut. Peue bimbingan cara geutanyoe belajar yang sebenarnya kalau dibandingkan dengan masa-masa, bék tapeugah masa Abon, tingkat lôn belajar mantong mulai thon 96. Di cara belajar kamoe dilée jameun, masa lôn pun hana HP jameun. Hana HP. Nyoe kamoe galak keu ureueng inong tuléh surat beu. Ha, tuléh jok yuk lungkiek balée. Ha, tuléh beu bak keureutah I love you, balah I love you too. Teuingat lom, mungken meunoe, laula lim-lim lakasura alim, dak meukon karena-karena that jai ureueng malem. Nyang keunyan sebab dum hana HP dum nan lalo. Dan pun mungkin na pernah kadang watée beuet model pasoe foto lam kitab. Kalon simak, oke, teungku simak kitab dah kan deungon kalon foto kan. Nyan deungon kalon foto la até andai, andai, andai. Peue andai-andai, na teudoh dah lé. Oh, lôn ingat, lôn pikir-pikir, rupanya kon mandum. Mungkin bék lé peugah keu gob, andai jih lôn mungkin hana lalong nyang kadang kiban kah. Tapi nyoe lé nyang droen nyang teungoh beulajar nyoe lagée Abon peugah, dinoe gohlom masa penyesalan, gohlom trok. Tapi datang penyesalan singoh watée neuwoe gampông, tingiek-ngiek, teugring-grihing, meusapeue dan nyoe. Nyan inoe gohlom penyesalan. Nyang cukup sakét, nyang cukup sakét. Hah? Tabeuet lam dayah, tawoe gampông hana keubuet, nyan cukup sakét. Nyan paleng sakét. Pajeut teungku hana keubuet, watée cok iéleumé lam dayah ulok-ulok. Pribadi lôn, pribadi lôn, meunyoe neujak beuet leubeh gét bangai. Meunyoe carông ulok-ulok, meunyoe bangai narima. Beuet dua macam, na nyang model meunyoe, na nyang model jak mita iéleumé, na model jak beuet. Waboh. Meunyoe jak dari rumoh jak mita iéleumé, nyan tamong lam bilék buka kitab, bak dapu baca kitab, ho lam jak kitab sajan, nyan jak mita iéleumé. Tamong lam meuseujid kitab bak jaroe. Jak bak mon kitab bak jaroe. Watée nak manoe baca kitab bak jaroe, peuduek sampéng barô manoe, woe inan kitab lom. Nyan ureuëng mita iéleumé. Saboh teuk ureuëng jak beuet. Meunyoe ureuëng jak beuet, peue nyang geupeugah lé gurée mandum patéh, nyan ureuëng jak beuet. Kadang-kadang teungoh geubaca kitab, trok gurée sajan. "Assalamualaikum, Neuk." "Waalaikumsalam, Bun." "Na buet, Neuk?" "Hana, Bun, hana, Bun." "Peue na, Bun?" "Katém kueh WC, Bun, Neuk." "Jeuet, jeuet, jeuet, Bun." Nyan ureuëng jak beuet. Nyan ureuëng jak beuet kheun. Kareuna gobnyan hana, masalah geubaca kitab, teungoh geubaca kitab, geupeuduek kitab, geujak taát keu gurée. Ya taát gurée. Na nyang bisa malém deungon sabab taát keu gurée, na nyang malém model meunan. Na nyang model lam dayah carông, woe gampông, hana yum, saleuem hai beuet gob. Lam dayah, meuisah. Mahli, pet mata jeuet baca. Trok gampông, EU. Sedih menyedihkan. Dilée ulama jameun. Bukan rendahnya kitab Masailai, hana rendah. Hana rendah Masailai. Tapi nyang peureulée peugah, gurée-gurée awai geubaca Masailai, Sifeut 20, baca kitab-kitab Jawoe. Maka jih lôn teungku-teungku nyang hina kitab Jawoe beungéh lôn. Kitab sama, Arab Jawoe sama. Cuma tapeulajari kitab Arab leubeh mantap ilmunya. Tapi meunyoe untuk amaliah, ureuëng gampông baca kitab Jawoe, alhamdulillah. Bék mentang-mentang tanyoe baca kitab Arab, watée ureuëng baca, "Jawoe." Tatampa bèk lé kupiah. Hanjeuet hina-hina iéleumé lé. Dosa teuh. Makanya, gurée-gurée awai geubaca kitab-kitab Jawoe, tacok aneuk miet tamé, tayue rajah, geubaca Fatihah sigoe trok geupruh puléh seu-uem. Geutanyoe mahli taseumeubeuet di dapruh, tamah seu-uem aneuk miet. Dasar watée cok iéleumé ulok-ulok. Makanya santri, santriwan, santriwati beuet beutakzim keu gurée. "Man istakhaffa ustadzahu ibtalallahu bi tsalatsatin." Soe nyang hina-hina gurée, soe nyang peuringan-peuringan gurée, soe nyang fitnah-fitnah gurée, soe nyang caci maki gurée, ibtalallahu bi tsalatsatin, geubi bala lhée boh keu ureuëng nyan. Nyoe ingat beugét. Nyoe bala. Nyang peurtama, zaqa rizquhu, geupeuseumpit rezeki lé Allah. Nyang keudua, wa nasiya ilmuhu, geupeutuwoe iéleumé lé Allah. Nyang keulhée, wa yakhruju minad dunya bighairil iman, teumaté seulama iman, nyan paleng meunakutkan. Makanya bék coba-coba hina gurée, bék cuba-cuba fitnah gurée, bék cuba-cuba khianati gurée. Kiban cit takzim keu gurée. Peue nyang gurée yue patéh neuk, piléh brôh neuk, gét teungku insya Allah piléh. Ikeu teungku piléh, meulikot teungku idong nyoe. Takzim keu gurée. Penting. Beuet lam balée, teuduek mulai ék beuet teungeut, wallahu a'lam, meutan teungeut. Tapi teungku leubeh seunang daripada carông ulok-ulok. Lôn pernah lôn pujian santri dayah. Meunyoe carông ulok-ulok, lhée kuboh. Meunyoe bangai sopan santun, budi pekerti akhlak mulia, tujoh lôn boh. Hana lôn peureulée lôn ureuëng carông ulok-ulok. Nyang peureulée lôn akhlak mulia. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Suri tauladan yang baik pada diri Rasulullah. Nyan nyang penting, akhlak. Akhlak utamakan di depan. Beurangkaban jeuet bangai droeneuh saboh saah ngon doa-doa gurée, ngon doa-doa abon, droen akan dapat ilmu yang Allah berikan. Tapi ingat, nyang bék ulok-ulok, nyang bék caci maki gurée, bék hina-hina gurée. Lhée boh bala. Pertama, geupeuseumpit rezeki, keudua, geupeutuwoe iéleumé, keulhée teumaté seulamat iman. Macam cara tapintat. Ka meupok. Nyawöng mantong tapintat. La ilaha illallah. Tergunci lidah. Tergunci lidah. Sebab-sebab tergunci lidah manusia di saat sakratul maut, yang pertama adalah menghina-hina alim ulama. Nyan tergunci lidah. Yang kedua, yang sebab-sebab tergunci lidah di saat sakratul maut, orang yang durhaka dua dan ibu bapaknya. Nyan tergunci lidah. Yang ketiga, sebab-sebab tergunci lidah saat sakratul maut, orang yang mencaci maki orang sekampungnya. Makanya ureuëng mupat nyan brat takeuneuk maté, tapintat beurangkaban jeuet tapintat, meugunci lidah karena mupat sering that. Na'udzubillah. Maka santri-santri yang dimuliakan Allah, tanyoe tajak beuet tacok contoh lagée Imamuna Asy-Syafi'i jak beuet. Imam Syafi'i teungku lam saboh khabar, lam kandongan mak geutreb. Lahé Imam Syafi'i keunoe bumoe, umu 10 thon ka jeuet hafai Quran. Nyan Imam Syafi'i. Geutanyoe tujoh, tujoh boh Fatihah hana beutôi. Imam Syafi'i 10 thon ka jeuet na hafai Quran. Neucok lé mak nibak Imam Syafi'i, "Neuk, Muhammad Idris Asy-Syafi'i, neuk." "Na lôn, Mak." "Neuk, gata lôn jak intat u dayah beuh." "Gét, Mak, gét." Geucok Imam Syafi'i geuintat u dayah lé mak. Neujok lé mak bak saboh dayah, geupeurunoe gurée Imam Syafi'i 19 droe gurée. Teumasok Imam Maliki nyan gurée Imam Syafi'i nyan. Hana treb geubeuet bak saboh dayah, kheun gurée bak dayah nyan, "Neuk, Muhammad Idris Asy-Syafi'i neuk, keunoe jak ilée." "Peue na gurée, peue na syekh?" "Neuk, peugah bak mak, jak intat u dayah laén beuh. Lôn neuk ka abéh iéleumé lôn peurunoe gata, hana lé iéleumé lôn." Rupanya Imam Syafi'i manyak-manyak ka malém. Abéh iéleumé gurée han jipeurunoe. Mungken di Cot Tarom na si model Imam Syafi'i sa mungken. Model geuhôi neuk nyoe watée geujak mak gak sawoe uroe Jumat ka peugah beuh ka intat di alèh. Hai upike keu kah lé. Hai upike lé keu kah neuk batat klo batat. Kon hai geupike karena malém, batat overdosis batat. Makanya Imam Syafi'i geucok lé mak. Geucok Imam Syafi'i geuintat u dayah laén. Trok dayah laén geujok lom. Neuk Muhammad Idris Asy-Syafi'i, neuk gata duek bak dayah nyoe beuh. Gét mak, neuk tanyoe tameurumpok uroe kiamat. Neuk gata duek lam dayah, tanyoe tameurumpok uroe kiamat. Nyan ban cara jak jok aneuk u dayah. Na peureunah mak até geujak jok aneuk geupeugah, "Neuk, duek inoe bak dayah abon, tanyoe meurumpok uroe kiamat." Hana peureunah. Paleng-paleng geukheun, "Neuk, duek lam dayah beuh, kira-kira hai gaduek ka woe yue." Adakala aneuk duek lam dayah beuh, meunyoe watèe keumeukoh teuk, watèe kuadong ka lakèe jeuet dawoe, ka beuntu mak keumeukoh aneuk. Boh pajan malém lagèe nyan buet. Buleuen keumeukoh woe, buleuen seumula woe, buleuen paneng boh rambot woe, paneng boh sawét woe. Ampai woe-woe, nampak linto, ada kisah lé. Makanya nyang keu laula lém-lém, dak meukong karena that jai ureueng malém. Makanya Imam Syafi'i geukheun lé mak, "Neuk, tanyoe tameurumpok uroe kiamat." Gèt mak. Geubeuet jih Imam Syafi'i. Geuwoe mak, woe yum pun. Geubeuet Imam Syafi'i, tumboh malém. Imam Syafi'i hana éh malam. Hana éh malam Imam Syafi'i. Belajar, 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 belajar Imam Syafi'i. Nyan akhlak Imam Syafi'i. Imam Syafi'i hana le pajoh makanan. Geutanyoe meunyoe gohlom jeuet pingkong gutèe bak pruet hana piôh. Imam Syafi'i pajoh makanan dit. Nyang na le geupajoh makanan watèe geujak bak rumoh Ahmad bin Hambal. Nyan inan nyang na le geupajoh bacut. Aneuk Ahmad bin Hambal jak lom, jak jingeuk, ipeugah Imam Syafi'i hana le pajoh makanan. Dudoe bak beungoh uroe jak tanyong, tanyong keudroe lé aneuk manyak nyan, "Ya Syekh, kok le kon pajoh makanan moh lom?" Geujaweueb Imam Syafi'i, "Neuk, makanan rumoh gata beureukat, aneuk. Beureukat, aneuk. Karena ayah gata ureueng além, aneuk, han mungken geupuwoe harta-harta nyang hareuem, jangankan syubhat, nyang hareuem syubhat hana iwoe, aneuk. Maka karena makanan beureukat le lôn pajoh, aneuk." Nyang ka jeuet meunyoe pajoh bu bak rumoh ulama beu le bacut. Rumoh nyang le makanan beureukat inan. Maka jeuet tamah aju. Nyang ka jeuet pajoh bu rumoh gob jeuet tamah. Pakon jeuet tamah? Peuseunang até po rumoh. Asai pajoh bu rumoh gob sunat tamah, peuseunang até po rumoh. Nyang ka jeuet meunyoe taduek-duek binéh ureueng malém, tapajoh bu, mangat. Ban kabéh bu lam pingan, tacok sudok, tatamah. Nyan ureueng malém sampéng, tingat laju, teungku nyan cok sunat, geutamah peuseunang até po rumoh. Ha. Meunyoe tapajoh bu binéh ureueng bangai nyang susah deh. Asai ka tageue sudok taneuk tamah, ikheun ju, sang hana le beungoh sa. Cukôp susah pajoh bu binéh ureueng bangai. Ata jih meunyoe taibadat binéh ureueng carông mangat, tueng seumayang. Tueng seumayang geuyue peuleubeh-leubeh rah. Nyoe, nyan geuyue peuleubeh rah nyoe. Sah jalom wuzu, babeh rah. Pakon geuyue peuleubeh? Uroe kiamat meublét-blét di padang mahsyar. Kana leubeh tarah. Meunyoe tatueng seumayang binéh ureueng malém, tingat laju, teungku nyan peureulèe beumeucahaya muka uroe kiamat, geujeuet geurah leubeh-leubeh. Nah, meunyoe ureueng bangai sampéng, asai tarah leubeh, ikheun ju. Meunyoe manoe, bèk bak kulah. Nyoe manoe di rumoh, bèk bak kulah manoe. Cukôp hék teuh binéh ureueng bangai. Ha. Makanya serba salah. Ha, nyang keujeuet pajoh bu rumoh gob jeuet tamah peuseunang até po rumoh. Nyoe kheun ureueng Banda Aceh nyang kreueh-kreueh keu po rumoh, nyang leumoh-leumoh keu jamé teuka. Berarti nyang leumoh-leumoh timphan agak-agak seupôt mandum, nyang kreueh-kreueh cupé pingan keubah keu po rumoh. Ya, ban. Makanya Imam Syafi'i tak banyak makan, malam tak pernah tidur. Karena pakon? Ibadah, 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 mengulang, mengulang, mengulang. Tumboh malém Imam Syafi'i. Karena ka além Imam Syafi'i, nanggroe Meukah bak abah santri, bak abah aneuk murid, Muhammad Idris Asy-Syafi'i. Mufti, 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 Muhammad Idris Asy-Syafi'i, mufti, mufti, bak abah ureueng nanggroe Meukah. Rupanya mak Imam Syafi'i mantong udép. Janji jameun meurumpok kiamat, tapi mantong udép. Nyoe kulét mata ka teutôp mata, nyan ban ka tuha geuh. Ban geudeungoe Muhammad Idris Asy-Syafi'i mufti, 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 geuhôi ureueng kheun, "Ya Syekh, ta'al, ta'al. Muhammad Idris Asy-Syafi'i nyoe ummi, ummi Syafi'i nyoe, ummi Syafi'i. Ummi Syafi'i, ummi Syafi'i." Alhamdulillah. Neuk, tulông peugah bak Syafi'i ka jeuet woe gampông. Nyan ka geubi woe gampông bak keumalém. Hai ka jeuet keu mufti, ureueng fatwa huköm, pulom man. Rupanya watèe Imam Syafi'i geujak woe gampông, aneuk murid ijok kado. Ijok kado. Lagèe tanyoe gurèe-gurèe di gampông, kan, buat kado lé aneuk miet, kan? Kado Imam Syafi'i unta seudeukah. Kado tanyoe keureupuk cengek lam keutrek boh. Icok kado lé santri, unta seudeukah saboh sapo, ya Allah, jutaan murid Imamuna Asy-Syafi'i, jutaan murid. Iseudeukah unta saboh-saboh. Berlinang air mata, "Syekh, bèk neuwoe gampông neutinggalkan kamoe, Syekh. Bèk neutinggalkan kamoe, kamoe merasa kehilangan." Tapi Imamuna tetap pulang karena menjenguk sang ibunya masih hidup. Teungoh neuwoe Imam Syafi'i, rupanya santri ijok unta seudeukah bingkisan kepada sang gurunya. Bukan saja disedekah, tapi ya intat lom Imam Syafi'i u gampông. Nyan ban setianya murid Syafi'i. Watèe lam peurjalanan woe, Imam Syafi'i puwoe unta, barang-barang, anggur, kurma, macam barang dum seudeukah bak santri. Woe Imam Syafi'i peurjalanan menuju ke rumah. Rupanya jauh mata memandang banyak unta-unta yang dibawa pulang. Aneuk, meunyoe ka malem, harta ilét. Nyoe ureueng inong cit na peugah lé, cit papa watèe tu. Tapi beubeutôi-beutôi malem, beubeutôi-beutôi teungku, bèk teungku beulangong, kupiah tulén, mata dinong, ada malat. Ya, teungku-teungku beurugom, ho lôn jak, inong geudom, macam kebut. Rupanya dalam perjalanan woe Imam Syafi'i jauh mata memandang unta-unta sedekah santri. Dalam perjalanan karab trok u rumoh, Imam Syafi'i beuet jaroe. Blak geubeuet jaroe. Santri nyang na i likot kalon, "Pakon beuet jaroe, Syekh?" Kadong mandum. Rupanya kheun Imam Syafi'i bak salah sidroe santri, "Neuk, keunoe jak ilèe." "Peue na, Syekh?" "Neuk, cok kuda, peuplueng keudéh u rumoh aju, peugah bak mak Syafi'i ka lam peurjalanan." Nyan akhlak Imam Syafi'i. Makanya akhlak lagèe nyan, nyan cok keu tanyoe. Imam Syafi'i karab trok u rumoh han geuwoe ilèe, geupeudong unta bak peuteungahan jalan, geuyue sidroe ureueng geujak peugah gobnyan ka trok, bèk jeuet keujutan mak. Nyang keujeuet ureueng woe-woe bak mak peugah bak awai. Kadang tanyoe uroe raya meudeh woe bak ureueng chik telepon. "Assalamualaikum, Mak." "Waalaikumsalam, Mak. Insya Allah uroe Jumat lôn woe beuh." Nyan tapeugah uroe Senin. Jadi mak-mak kana persiapan. Nyoe tahu-tahu ka meucunggok keunan rumoh, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Oku, ya Allah, kapuwoe lakoe kah, aneuk meutuwah kah, eu, lé lakoe kah, doktor. Ku tamat lé lôn aneuk kah, eu, lé lam kama pliek dum. Pliek pineung lam kama, kama kupah kuto." Geuklik ureueng chik. Weueh geuh. Sitok ka seumat lé lôn bak lakoe kah. Deh, ka peugah kawoe bak awai. Meunyo kupeugleh kama. Nyoe lagèe nyoe panyang kuteumé peugleh lakoe kah bèk miyueb. Kacok lakoe kah ka peuem lasah keuneuk siat. Weueh até ureueng chik. Meunyoe ka iteumé weueh até ureueng chik, nyan hati-hati durhaka di depan mata. Makanya takawoe bak mak peugah bak awai, "Mak, insya Allah uroe Jumat lôn woe beuh." Jadi mak uroe-uroe Hamèh ka geucok kasô geutiek u yup. Kasô teutiek u yup, yoi keu uroe keuot yoi. Hantom keunong uroe seulama jeuet. Pijét lam naleueng meusong. Ya Allah. Keulumbu, bèe keulumbu, jamok teungoh ipo maté keudroe. Uku keulumbu, ya Allah, tapi mandum. Kipah angén, hai diasé, payah gasé keudroe, hai diasé. Tapi uroe Hamèh nyan mak adè keulumbu, rhah keulumbu, adè kasô, kipah angén sampoe, jeulabah sampoe, pineung peuduek u yup, pliek-pliek peuduek u yup. Ayah-ayah kali gimano barokon ayah hantom keunong ie. Ka keunong bajèe koko ayah ka duek bak pintoe preh woe teucok. Rumoh ka gleh, boh stela lam kama. Mak ka seunang keunong bajèe keubayak jameun. Manok ka lheueh meuikat preh teucok woe, ban troh teucok woe ngon meulintek, "Assalamualaikum, Mak." "Waalaikumsalam." Seunang até mak rumoh ka gleh. Nyang keujeuet peuseunang até ureueng chik kok mulia nanggroe. Makanya akhlak Imam Syafi'i gohlom trok u rumoh geujak peugah ilèe bèk jeuet keujutan. Rupanya trok teuk santri bak rumoh mak Imam Syafi'i. "Assalamualaikum, Umi." Waalaikumsalam. Soe? Lôn Umi, murid Syafi'i. Alhamdulillah. Buka pintoe. Umi, Syafi'i ka na lam peurjalanan, rab trok rumoh. Gét, alhamdulillah. Peue na Syafi'i puwoe? Unta, Umi. Nyan unta, Umi. Nyan idong unta, Umi. Han deuh dah kalon, Umi. Bahaya unta, Umi. Ingat lagèe na ayue peugah, beuna peungeut mat. Nyan Umi, meunyo woe unta u rumoh hana paéh, nyan droen pih hana paéh, ha. Nyan kuhèk neupeugah broh Umi kuhèk nyan. Kheun lé mak Imam Syafi'i, balek peugah bak Syafi'i, hanjeuet woe u rumoh, balek u dayah. Tahu. Baroe meurumpok Meukah, yo, dia ka trok woe balek lom. Beutôi pintoe? Mam nyoe mak Umi ka geutôk, mak Imam Syafi'i ka geutôk pintoe, peue dong malam nyan, geupeugisa unta geujak uleh. Trok keudeh bak Imam Syafi'i, Imam Syafi'i na geupiôh. "Assalamualaikum, Syekh." "Waalaikumsalam." "Na Umi rumoh?" "Na." "Kiban ka jeuet tawoe?" "Bèk ilèe." "Peue jeuet?" "Peugah lé Umi han geuwoe balek u dayah lom." Baroe geuwoe, dia tawoe balek u dayah, kiban? Peue jeuet meunan? Ho, bukon jeuet meunan wah. Bèk lé, bunoe peue ta na Umi tanyong. Hai tanyong, Syafi'i ka woe, peue ta na po, peue ta na peugah. Wahai lôn unta ko nyan po. Keupeue neupeugah unta bak mak lôn? Hom, ilôn lagèe na, nyang kupeugah yue, wahai lôn unta ko nyan po. Nyang barang-barang lôn, tapi kupeugah meunan, trok rumoh na paéh, ndak ma beungèh trok pintoe lom. Oh, mak. Geupeugah Imam Syafi'i, geucok unta geuseudeukah mandum. Abéh geuseudeukah unta. Tinggai bak jaroe kitab. Geukheun bak murit nyan, "Balek peugah bak Umi, meunyoe tanyong peue ta na Syafi'i puwoe ilmu dan adab." Balek lom nyang trok di dodo lom. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Umi, Syafi'i ka geuwoe, ka na lam peurjalanan." "Peue na Syafi'i puwoe?" "Ilmu dan kitab." Ilmu dan adab. Peugah bak Syafi'i ka jeuet woe. Tahu, unta puwoe, woe, kitab puwoe, geubi woe. Balek lom. Nyan, rupanya mak Imam Syafi'i bukan harta yang didepankan, ilmu didepankan. Karena ilmu, banyak ilmu, harta akan dikejar di belakang. Mak tanyoe teudawa dayah, teudawa kitab. Karena ada buet memang beladon, teudawa kitab, teudawa keupeue. Peue ka kitab, balek lom. Igoe iwoe dayah, honda, ipuwoe moto, ka peue kan? Na keujeuet le teungku-teungku, teugiak beuet teupah keu mukoh bak gob keudroe. Teupah keu mukoh, ya, pok bleuet lam blang, watèe geuwoe gampông, woe ngon Vario, bangga lom. Ya, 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 beuet meurumpok, honda meurumpok. Trok rumoh, imum traweh, ayu dong. Makanya tanyoe nyang beuet-beuet fokuskan keu beuet. Teungoh mantong mak, mantong ayah, fokuskan pendidikan. Saah singoh kadang bak adat awai teupiet mata ureueng syik, kadang tanyoe putôh pendidikan, tameulakèe beuet talanjut. Inoe gohlom trok masa penyesalan. Nyoe reutak lôn mantong ka meunyeusal. Reutak lôn meunyeusal, pakon meunyeusal? Watèe lôn kalon ureueng nyang carông-carông ateueh lôn, cemburu lôn. Masa kan carông lôn bangai? Tapi apa boleh buat, peue taklik malom kali nyoe. Maka jih laita syababa ya'udu yauman, cita-cita peumuda lom bèk tem lé. Nyang keujeuet nyang na teuingat keu udép meuko ureueng maté. Nyang na teuingat keu udép ureueng maté. Ureueng udép na teuingat keu maté. Ureueng maté kok teuingat keu udép. Nyan meunyoe neujak bak kubu, meunyoe deuh deungoe ureueng geumeututoe lam kubu, mungken hana jeuet duek keudè kupi. Gobnyan sabe-sabe geulakèe woe, "Ya Allah, neupuwoe lôn kuak beuet, neupuwoe lôn kunak seumayang, neupuwoe lôn kunak puasa, neupuwoe lôn," sabe-sabe geulakèe puwoe. Allah Maha Adil, han geupuwoe lé. Meunyoe seumpat lé tatanom geupuwoe lom, sah nyan rumoh. Bunoe tatanom uroe keutujôh ka meucungok lom rumoh. Dan nyang peujeuet woe, keubi woe lom seumayang. Nyang pada kheun, berarti nyoe khusus kama arwah. Bubena arwah nyang woe nyan inoe kama, tepat-tepat. Tapi Allah Maha Adil, han geupuwoe lé. Nyang na teuingat keu udép ureueng maté. Keudua, nyang na teuingat keu muda ureueng tuha. Ureueng tuha kok brat teuingat keu muda. Ureueng muda na teuingat keu tuha. Nyan cit tanyong bak ureueng tuha-tuha. Na hawa na muda lom, kok brat hawa aku. Tapi ureueng tuha nyang taat, kon teuingat keu muda geujak mé-mé inong batèe iliek, kon nyan teuingat eu. Teuingat gobnyan, adak muda keu teungku. Kuak duek lam dayah Habon, kuak mondok. Kuduek lam meuseujid, kubeuet Yasin, kumulang kitab, pat nyang na gurèe kuak mé kitab, kuak mulang, Teungku, dak meumuda gohlom, tapi punyueng umu ka 63 thon teuk, Teungku. Ureueng tuha cukôp teuingat keu muda keuneuk beuet lom. Tapi nyang muda that, nyang tuha that. Tapi apa boleh buat, laita syababa ya'udu yauman, cita-cita muda kembali hai tem lé. Dua, nyang keulhèe, nyang na teuingat keu hareuta ureueng musibah. Nyang ureueng musibah kok teuingat keu hareuta. Meunyoe hana musibah na teuingat. Na ureueng na kayèe peuet boh tamèh yub moh. Troh tanyoe, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Teungku, neubi seudeukah keudéh kayèe nyoe, tapeugöt balèe keudéh." "Uma Teungku, nyan bèk neumat-mat Teungku. Nyan Teungku, meunyoe neucok kayèe nyan gak neucok lôn Teungku. Nyan kayèe jameun Teungku, pusaka nèk ku Teungku, nyan dari nèk, nèk tu, nèk kayèe teunggeulông ku nyan. Bèk neumat-mat Teungku meutuwah. Cukôp weueh keu peuet boh kayèe nyan." Dua malam keumudian, tutong rumoh gleh kayèe nyan. Watèe ka tutong, peue teuingat bak geuduek? Adak meukeuseudeukah. Na teuingat pahala peuet boh tamèh. Apa nèk lom ka icu? Ka tutong. Sama lagèe ureueng jak bak peukan, na pèng 50 ribèe lam kantong. Na ureueng mita seudeukah. Seudeukah bacut. Nah, geutanyoe pih lucu deh ureueng mita seudeukah. Neubi seudeukah, geutanyoe nyan, lôn lakèe meu'ah. Meutulak kisah ngon awak meulakèe. Di ureueng buta, neubi seudeukah, geutanyoe, lôn lakèe meu'ah. Oh, that suri-suri, saloh-saloh jih, lucu tanyoe ngon ureueng lakèe. Amdeh watèe ka ureueng lakèe seudeukah, kan tajok u bacut, neubi seudeukah lagoe bacut, na 'oh 2 ribèe. Ha, nyoe, nyoe. Keu lom. Nyoe ordo, sibileueng na 90, 10 ribèe jih, aku balek. Ikheun seudeukah, hana payah, balek, balek im, tanggung jawab balek im. Makanya, nyang na teuingat keu musibah ureueng, nyang na teuingat keu hareuta ureueng musibah. Watèe-watèe na ureueng mita seudeukah, han geujok. 50 ribèe na pèng lam kantong, harôh geujok 5 ribèe pih. Ban geuneuk suet nyoe geuneuk bloe rukok, ho pèng lôn. Barô teuingat, "Oh, dan kuseudeukah 5 ribèe." Na seudeukah 1 ribèe, gadôh 30 gureueng, 50 gureueng. Makanya ureueng nyang na teuingat keu hareuta ureueng musibah, nyang na teuingat keu maté ureueng udép, oh, nyang na teuingat keu udép ureueng maté, nyang na teuingat keu muda ureueng tuha. Nyan ban. Makanya nyoe nyang teungoh-teungoh beuet, mitalah ileumèe lagèe Imam Syafi'i jak beuet. Meunyoe lagèe nyan tamita ileumèe, insya Allah bermanfaat. Makanya malam nyoe tasambot malam, malam teuleubeh, le malam teuleubeh. Malam Jumat, malam Nisfu Sya'ban, malam Asyura, malam 27 Rajab, malam Aidil Fitri, Aidil Adha, malam Lailatul Qadar. Nyan malam-malam teuleubeh mandum nyan. Meunyoe bagi Nabi leubeh teuleubeh malam 27 Rajab. Meunyoe bagi umat le teuleubeh. 27 Rajab Nabi teuleubeh, pakon? Karena malam nyan gak meurumpok ngon Allah. Berarti Teungku, Nabi geuék u langèt ka meurumpok ngon Allah, berarti tuha i langèt na? Bèk peugah tuha i langèt. Allah hana bertempat, Allah hana berbentuk. Man Nabi geuék u langèt geucok seumayang, berarti tuha i langèt. Meunyoe meudawa bah Tuhan di langèt, kon reutak tanyoe jinoe meudawa, awai that geumeudawa lé soe na Abi Hanifah. Awai that geumeudawa lé Abi Hanifah, Imam Hanafi. Nyoe lôn lakèe meu'ah lôn peugah seujarah bacut teuntang masalah peugah tuha i langèt. Tanyoe ureueng dayah paleng phom keunan na teumbot-teumbot lam gampông, padum teuntèe kadang na nyang mujassimah teuntèe lam kawan teuntèe. Nah. Nyoe lakèe meu'ah nyang sama nan lam kitab. Maka jeuet buboh nan payah kalon-kalon mak bacut. Ata jih durhaka ureueng chik keu aneuk na, kon aneuk mantong durhaka keu ureueng chik. Ureueng chik na durhaka keu aneuk. Malah geupeugah lam kitab limong macam durhaka mak keu aneuk, durhaka ayah keu aneuk limong macam. Nyang peurtama boh nan hana gèt, durhaka. Ureueng boh nan aneuk hana gèt, durhaka. Nyang keujeuet boh nan aneuk meunyoe hana gèt, durhaka. Sabab aneuk han jiprotes, bak lahé neuboh ju nan Abu Bakar. Abu Bakar neuboh nan. Keu han jeuet nyang meusu, inong mak tueng nyan. Boh ju, han jeuet peugah, han jeuet protes ju. Ban lahé Umar, ban lahé Ali, ban lahé Muhammad. Nyoe cit dasar dari ma ngon ayah watée lahé lom internet. Seutôt internet meutuléh Chevrolet. Nyan paih. Boh nan aneuk Chevrolet. Paih meutomé sawét. Makanya boh nan aneuk nyang hana gét hana makna, nyan ayah ngon mak durhaka. Teuh lom durhaka mak ngon ayah durhaka keu aneuk teuh hana bi pendidikan agama. Nyan durhaka deh. Bék tanyoe sabe-sabe bak durhaka ngon ma, keu durhaka ngon ma, keu itu, inan durhaka ngon lôn, durhaka ngon lôn. Lôn pat rumoh, taneujok beuet, taneujok beuet, taneujok beuet, na teupeue durhaka neuh. Ha, ni, rupanya na aneuk hana jok pendidikan agama durhaka. Keu lhée nyang durhaka mak keu aneuk. Na keumampuan hana geutem sie akikah, nyan durhaka. Karena aneuk nyoe teugadai. Teugadai, maka jih sie akikah. Lôn nungku meunyoe peugah bah akikah, ka lôn kutanyong-tanyong bak nek-nek jameun mak lôn hana geuakikah. Teuma jinoe lôn ka kaya, lôn akikah jeuet? Jeuet. Ata geukheun akikah uroe watée lahé aneuk kheun akikah, uroe keutujoh, uroe keutujoh geuyue cukô ôk, geuyue boh nan, geuyue sie akikah. Geuyue sembelihkan kambing. Sebagaimana kambingnya tersembelih, tersembelihlah akhlak kebinatangan pada aneuk nyan. Nyan hikmah, hikmah sie kaméng uroe akikah mangat hilang sifat kebinatangan bak bayi. Nyan hikmah sie kaméng. Nah, jadi sie teuakikah uroe keutujoh. Uroe keutujoh jeuet, uroe keu-14 jeuet, uroe 21 jeuet. Ha, jadi uroe keutujoh nyan sie akikah cukô ôk. Malah ôk nyang tacukô nyan mé bak keudè méuh, timang beulaku méuh adakala perak, seudeukahkan keu fakir miskin. Seadanya ôk bayi. Teungku, ôk aneuk lôn, siôn. Siôn keuhon, siôn méuh. Nyoe siôn méuh teungku ka paké, jeulamé gohlom glah, nyoe ka tabayeue lom. Teutap bayeue. Jeulamé wajéb bayeue. Nyoe buet sunat. Sunat yusabu ala fi'lih wa la yu'aqabu ala tarkih. Tapeubuet dapat pahala, tatinggai hana desya. Nyang bék sunat taolok-olok mantong. Berarti uroe keutujoh cukô ôk boh nan, nyan lagak. Hana gét boh nan durhaka. Ahli nyan undang teungku-teungku dari dayah baca marhaban uroe keutujoh. Peuéh aneuk bayi lam ayeuen. Marhaban, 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 marhaban Jaddal Husaini. Marhaban, marhaban, marhaban. Indah geubaca lé gurée-gurée dayah. Di aneuk teungeut lam ayeuen lagée manok tacok piet. Cukup mulia ideungoe marhaban. Nyang keujeuet ideungoe kalimat-kalimat salawat zikir dalam punyueng si bayi. Makanya uroe keutujoh cukô ôk sie akikah boh nan nyang lagak. Meunyoe ayah-ayah mak-mak watée lôn peugah nyoe kadang droen hana geuakikah jameun lé mak lé ayah. Meuteue lôn teungku singoh kuwoe bak bloe kaméng, kuakikah jeuet, jeuet. Tapi bék cukô ôk lé. Nyoe cukô ôk sah gob untuk masa ôk putéh tiep amé geude pada komoh. Ha. Nyang keudua, hana payah lé marhaban. Kiban tapeuéh layeuen mang etno ka panyagi. Nyan watée layeuen lé teungku, marhaban, watée trok ureuëng nak jok seudeukah, nyoe aneuk keupeuduk. Ha, makanya tanyoe nyang tuha-tuha akikah mantong. Walaupun hana jeuet keu akikah, ék keu pahala seudeukah ka iwoe. Nyang peureulée peugah, ayah ngon mak durhaka, boh nan aneuk hana gét, na keumampuan hana sie akikah, hana geubi peundidikan agama. Dan pun mampu geupeukawen, han geutem peukawen, nyan pun durhaka. Makanya hati-hati geutanyoe nyang mak-mak ngon ayah, bék bisa durhaka ngon aneuk. Boka, lôn bak gisa ilée keuleubihan uroe Jumat. Nyang keujeuet na teuleubeh, na teuleubeh geutanyoe uroe Jumat. Beda leubeh uroe Jumat ngon uroe laén beda. Uroe Minggu, uroe geupeujeuet bumoe. Meunyoe peureulée nak peugöt-peugöt bangunan, uroe Minggu göt. Leutak batu peurtama uroe Minggu göt, kareuna uroe Minggu uroe peujeuet bumoe. Uroe Senin uroe geupeujeuet bintang ngon buleuen. Bintang buleuen ijak-jak. Maka meunyoe peureulée jak-jak, uroe Senin jak. Hôi, jak-jak di uroe Senin göt. Nyang peureulée nyang meukat, uroe Senin piléh. Uroe Lasa uroe geupeujeuet binatang. Meunyoe nak masalah seumbelih adakala nak peudonor-donor darah, uroe Lasa göt. Uroe Lasa göt donor darah. Teungku, hana péng donor. Paya toe. Culok aki lam paya, ikab lintah lhée boh, donor cit. Nyang keujeuet ureuëng jameun kok jareueng keunong peunyakét nyan, ban geuwoe blang pacat peunoh ceumeukam. Ukuran teukalon bak ukée itam pacat, hana gli geuh. Nyang keujeuet ureuëng jameun reumatik jareueng keunong, ban beungoh keunong imbon bak aki, rak saweue padé lam blang. Pacat peunoh bak aki, donor darah, darah kuto itarek mandum. Di tanyoe inoe, muda-muda mantong teungoh tajak pée lé reubah. Pakon? Leumoh. Ya, uroe Lasa. Uroe Rabu, uroe geupeujeuet krueng ngon laôt. Meunyoe peureulée nak jieb ubat, uroe Rabu piléh. Sakét ka uroe Senin, Teungku, peue dah Rabu. Kon jieb ubat kareuna kamoe syikah sakét, jieb ubat kareuna beujaga-jaga. Tanyoe asai ka uroe Rabu sabe-sabe jieb ié unoe. Tapi meunyoe neujieb-jieb ié unoe, bék neujieb ngon tanca beusoe, kareuna ié unoe keunong beusoe seumaloe. Barang seumaloe bék tanyong ayat hana ureuëng peugah. Lagée seumaloe poh uleue ngon bak meuria, hana jiblueng. Cok ék leumo, rom uleue kobra, nyan han teumé geuh silop. Seumaloe jih nyan, seumaloe. Makajih barang seumaloe na jih nyan. Gét tanyoe drop kirée ngon ôh leubue, hana jiblueng, glue ngon glue. Barang seumaloe, makajih ié unoe bék jieb-jieb ngon tanca beusoe. Ha, ka jieb-jieb ié unoe uroe Rabu, asai uroe Rabu jieb lé, jieb lé. Ha, jieb ubat. Uroe Hameh, uroe geupeujeuet syeuruga ngon neuraka. Ureuëng mandum peureulée keu syeuruga, mandum peureulée beujiôh ngon neuraka. Berarti uroe beurhajat. Nyang keujeuet meunyoe nyang meuhajat-hajat uroe Hameh jak. Nak lakée mutang breueh uroe Hameh jak bagaih bi. Jak lakée mutang péng uroe Hameh jak bagaih bi. Jak lakée dara barô uroe Hameh. Keujeuet aneuk muda nyang toe-toe nak tunangan uroe Hameh jak mak, yue wok ju gring-gring grong-grong wok ju uroe Hameh. Ya, uroe Hameh uroe nyang meulakée, ya, uroe beurhajat, ya, uroe Hameh. Ya. Uroe Jumaat uroe geupeujeuet Adam ngon Hawa dan geupeunikah Adam ngon Hawa. Ya, uroe Jumaat uroe ibadat. Nyang keujeuet meunyoe peureulée meunikah uroe Jumaat, berarti ka cok uroe Hameh lakée, Jumaat kawén ju. Lam plôk roh nyan. Nyan pah tabaré pah, nun tabaré na, pah na langsong nyan. Nyan ban. Man teungku tunangan, khitbah hana masalah untuk kalon akhlak keu ukeue. Maka jih bék peugét keu adat. Ladôm maka hana jadeh lé. Nyan meuh kumé dua manyam, meunyoe hana jadeh 10 manyam. Ék laba, mangat that mita laba na rupanya. Masalah tunangan untuk kalon akhlak mantong hana masalah. Tapi meunyoe nyoe masa tunangan, nyoe Teungku Imum le that salah. Tanggong jaweueb neugoe le tunangan, ada tunangan zaman nyoe lagée ka lheueh nikah. Meucewek lagée ureuëng ka lheueh tunangan. Maka jih musibah deh Teungku Imum. Maka jih bék tanggok ju meurangkaho. Tatanyong ju, pajan kawén? Sithon ukeue, kajak keudroe, hana kujak lom. Meunyoe kulakée uroe Hameh, uroe Jumaat nikah, na uji. Ha, meunyoe uji lagée nyan, ka jeuet kujak lom. Meunyoe hana tunangan-tunangan, wakah ka lheueh keuh. Teungoh tameung ngon Honda. Soe nyan? Tunangan. Tunangan laju, musibah dah nyoe. "Man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha." Soe seudia teumpat bak teumpat nyang peubuet taat, ureuëng seudia teumpat geubri pahala. "Man sanna sunnatan sayyi'atan fa alaihi wizruha wa wizru man amila biha." Seudia teumpat bak teumpat peubuet maksiet, ureuëng seudia teumpat geubri desya. Berarti gara-gara tanyoe peubuet desya gob, thon tanyoe Teungku Imum. Maka jih susah deungon ureuëng tunangan nyoe, meudang kangkeuek yue gob. Uroe Jumaat uroe meunikah. Meunikah leubeh gét buleuen haji. Lam meuseujid uroe Jumaat leubeh gét. Piléh lam keupeuet buleuen ék. Uroe Jumaat, buleuen haji, lam meuseujid, buleuen ék. Buleuen ék sa 15, bék 15 30 ka itreun. Keupeue Teungku tapiléh buleuen ék? buleuen ék buleuen peunoh, dara barô duek teupeulami peunoh mieng. Peunoh mieng, teuduek mangat lagak tari, mieng peunoh, mata peunoh, dumpeue peunoh. Ma meunyoe buleuen treun sumpieng dara barô. Ciep mieng meunoe, ciep sumpieng. Makanya meunikah buleuen ék leubeh göt. Tapi meunyoe keunong mandum, ladôm hana keunong. Ha. Uroe satu, uroe keunong tipu Bani Israel. Meunyoe nak lét-lét rusa, lét lapoh göt uroe satu. Berarti dalam tujoh lapan uroe lôn atok, uroe Jumat uroe ibadah. Maka jih keuleubehan uroe Jumat le. Soe nyang kunjong kubu mak uroe Jumat geubri pahala umrah. Kunjong kubu mak, kubu ayah uroe Jumat. Jak mantong. Jak tok. Jak ju bak kubu mak uroe Jumat. "Assalamualaikum, Mak." Dong tok. Nyan geubri pahala berbakti keudua ibu bapak. Tapi meunyoe ka neutem baca surah Ikhlas meulhèe goe, nyan ka dapat pahala leubeh tinggi lom. Tapi jak bak kubu bi saleuem, bèk jak mantong jak jingeuk. Hana lé batèe mak lôn goe. Bèk meunan. Jak bak kubu bi saleuem. Saleuem na lhèe macam. Na saleuem wajéb jaweueb. Na saleuem hanjeuet tajaweueb. Na saleuem nyang hanjeuet tadeungoe geujaweueb. Saleuem nyang wajéb jaweueb, saleuem nyang geubi seuiman seuagama. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Nyang keujeuet meunyoe bicara saleuem ureueng inong paih göt. "Assalamualaikum." Gok-gok roh. Kamoe agam, "Hai kong, hai kong." Teupeue dah, "Hai kong." Kiban saleuem "Hai kong"? Ureueng inong paih göt saleuem, "Assalamualaikum." Göt. Saleuem hana keu umat nabi laén, nyang na saleuem keu umat Muhammad. Keu umat Muhammad lhèe boh geubri lé Allah keistimewaan. Saleuem, karena saleuem penghormatan ahli syurga. Dua, lafai amin. Nyan amin hana keu umat nabi laén, nyang na keu umat Muhammad. Na geubaca sigoe lé Nabi Musa. Nabi Harun nyang amin. Geubaca doa Nabi Musa, meunyo karam Fir'aun, geuamin lé Nabi Harun. Nyang keujeuet ureueng inoe tabaca doa tanyoe hana beuet, meuteumé hanjeuet baca doa gob, hanjeuet beuet doa gob, berarti ka hayeue geuh nyan ngon Nabi Harun. Nabi Harun, Nabi Musa baca doa, Nabi Harun nyang amin. Nabi Harun nyang amin. Nah, tapi lafai amin nyoe geujok keu umat Muhammad, hana keu umat laén. Saleuem keu umat Muhammad, hana keu umat nabi laén. Makanya saleuem leubeh mulia, sehingga saleuem wajéb jaweueb, saleuem seiman seagama. Dua, nyang keujeuet tabi saleuem awai-awai. Tamong lam balè, "Assalamualaikum." Awai-awai bi saleuem, rahmat pahaja. Meunyoe agam sabe agam, pupok-pupok mieng. "Assalamualaikum." "Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala Muhammad." Ya, agam sabe agam, bèk teukak ngon inong tu. Tampa di malaikat, lé rupiah. Agam sabe agam, inong sabe inong. Pupok mieng. Syarat meu-uem seulaweuet. "Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala Muhammad." Nyan. Lheueh nyang meu-uem, neupeumeu'ah dosa lôn lahé baten donya akhirat. Gèt, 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 insya Allah. Ilôn pih lagèe nyan beuh. Gèt, gleh putéh ban kapeuh. Nyoe pok-pok mieng sagai, meu'ah na lagèe. Lé pok-pok mieng, padum boh sinyak, nam. Lancar. Ubuet keunan laju. Lakèe meu'ah lé bawai. Soe nyang meurumpok bak jalan meuawai-awai mat jaroe, Allah bi rahmat 99 jok phon, 10 kawak preh. Asai mat-mat jaroe, rahmat 100 jok peutreun. 100 bagi dua, 90 kawak jok phon, 10 kawak preh. Nyang keujeuet meunyoe meu'ah desya, meuawai-awai jok. "Assalamualaikum." "Salam." Wah, 90. Nyang duek 10. Nyang keujeuet le awak preh, le awak 10, meudeh duek preh, duek ju 10. Gok dah ju, "Assalamualaikum." "Salam." Keujeuet meunyoe tameu'ah desya ngon ureueng bangai-bangai, le nyoe bala, meudeh duek awak 10 mandum man. Tapi awak 90, "Assalamualaikum." "Salam." Ya. Tapi nyoe kampung mandum, kuteugok singoh, "Assalamualaikum." "Salam." Tarek ilèe, sabe kah 90. Ilôn sa meurumpok ngon droen 10 sabe-sabe, cit tarek ilèe. Pane na droen sabe-sabe 90. Abu Bakar Siddiq pernah ngon Saidina Ali. Saidina Ali meungadu Rasulullah, "Ya Rasulullah, ilôn sa meurumpok Abu Bakar sabe-sabe ngon nyang saleuem di lôn. Nyoe kiban cara ilèe lôn?" Sabab Abu Bakar sa meurumpok Saidina Ali, "Assalamualaikum." Sabe Abu Bakar. Padahai Abu Bakar ngon Saidina Ali kan leubeh tingginya Abu Bakar Aleuh Nabi Abu Bakar laju. Tapi nyan ban akhlak Abu Bakar, tak memandang walaupun di bawahnya. Tetap, "Assalamualaikum." Saidina Ali sampai geupinah, "Wah, lom bèk meurumpok lé, beu Saidina Ali phon." Ya, keujeuet soe nyang meurumpok-meurumpok, mawa-wa jok jaroe. "Assalamualaikum." Soe nyang awai jok jaroe, nyoe 90 nyang jok, 10 wak preh. Tapi nyang inong-inong meunyoe mat jaroe kamoe agam pakai lapék. Meunyoe hana neulapék, ditusukkan api neraka lam keupala. Bèk enteuk nyang biasa uroe raya, "Minal aidin wal faidin." Kalom. Hanjeuet teupèh jaroe kamoe agam nyang sah nikah. Keucuali neulapék pakai jilbab, nyoe ri nan pakai jilbab. Kadang meurumpok ngon lakoe gob, kadang bak jalan. Ha, cok jilbab. Nah, salam teungku. Ha, salam meulapék. Nah, teungku tu jilbab tu ét kiban cara. Bloe sarong jaroe keumeukoh tu. Pasoe lam tah, ho lam jak ba. Asai meurumpok ureueng agam na maraya, "Salam, Dek," preh lé. Ha, sôk sarong jaroe lé. Lé sôk sarong jaroe, salam. Ikeu lé agam, nyoe peue keumeukoh peusalam. Peugah teungku harus lapék, meuhana teupèh jaroe droen, desya lôn. Geutusukkan api neuraka lam keupala lôn. Alah, sok alim kah? Nyan musibah peumuda nyan. Karena menghina-hina agama. Maka jih meunyoe na aneuk muda lakèe ma desya, "Salam, Dek," meunyoe kira-kira hana lapék. "Maaf, Bang." Hanya meukampung jeuet tanyoe abang, berarti kai peugah meunoe. Nyoe soe peurunoe nunggu? Hana soe peurunoe. Biasa bak filem Mahabharata. Ha, pokok jih peugah meunoe ju, pak idong-idong. "Maaf, Dek." "Maaf, Bang, lahé batén." Ha, meunan mantong. Daripada tersentuh, ladôm kadang aneuk inong kai peugah meunoe bacut mantong. Hanjeuet cit. Adak mujong keunong masalah. Nyan ban, makanya jak bak kuburan bi saleuem. Nah, saleuem nyang wajéb jaweueb, saleuem geubi seuiman seuagama. Keudua, saleuem nyang hareuem jaweueb, saleuem hanjeuet tajaweueb. Saleuem toh seumayang. Lôn seumayang Maghrib lôn imum. Hamidum Majid. Assalamualaikum warahmatullah. Makmum ka seuôt, "Waalaikumsalam." Bèk seuôt saleuem lôn. Maséng-maséng bi keudroe. Ha, dua, saleuem nyang hanjeuet tadeungoe geujaweueb. Saleuem kuburan. Saja bak kubu, "Assalamualaikum, Mak." Ureueng nyang jaweueb, "Waalaikumsalam." Tapi hanjeuet tadeungoe. Nyoe jeuet tadeungoe pih hana jeuet pih. Meuseu tajak bak lampôh kuburan, "Assalamualaikum ya ahlal kubur." "Waalaikumsalam." Piôh, piôh. Bèk, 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 meukarat. Geuyue piôh lom, soe keuneuk dong lampôh kuburan kan. Tapi malam Jumat, soe nyang saweue kubu mak bak uroe Jumat geubi pahala umrah. Dan bak uroe Jumat, malam Jumat, Allah bi kalon dari kuburan keunoe rumoh. Kareuna roh hana geuntayangan, hana jak wét-wét bak jalan roh. Ureueng-ureueng awai ladôm-ladôm, tapi hana mandum model keubah bu malam Jumat geupeugah geuwoe roh. Ék mungken ilèe geuwoe dari kubu, gak pajoh-pajoh bu keudroe rumoh. Meuseu geuwoe dari kubu, gak pajoh bu bak dapu. Nyan teungoh pajoh bu abéh eungkôt, bak soe lakèe. Ék mungken teungoh pajoh bu abéh eungkôt, geupeuduek bu-bu gak peugah tanyoe lam kama. "Hoi, hoi, hoi, eungkôt bak peuduek." Makanya nyang nyoe-nyoe mantong nyang kon-kon. Nyang peureuseh lagèe ureueng meupok miong bak jalan, pam, pam miong, maté miong. Cok miong pinah u sampéng, woe u gampông, bloe sira sikilo, bungkôh-bungkôh lam keureutah, dak kala bungkôh-bungkôh lam ôn bisan, jak bagi ata rumoh. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Sira miong. Sira miong, sira miong, sira." Abéh 40 boh rumoh sira miong. Ka seudeukah, seudeukah laju, bèk boh nan lé miong. Seudeukah laju kana ka musibah. Bèk boh nan miong. Uroe nyoe empok miong, singoh empok leumo, ka sira leumo lom. Nyang nyoe-nyoe mantong bak nyang kon-kon. Nyan ban makanya uroe Jumat uroe teuleubeh. Nyang keujeuet roh hana geuntayangan, hana jimeurumpok-rumpok roh hana. Bèk teuk kadang woe ka duduek mak lam keuleumbu. Nyang peugah bak ngon, "Beuklam mak lôn woe." Bak sagoe keuleumbu geuduek. Kok brat weueh, kok seudeh gata geuduek, pi lôn hana yo, pane yo teuma Iblih nyan. Mak hana lé kameurusan kalau roh gét lam Illiyin, meunyoe roh hana gét lam Sijjin, dua boh teumpat roh. Meunyoe roh baék lam Illiyin, meunyoe roh tak baék lam Sijjin. Na peundapat ulama nyang keutiga, Allah kuasa neupeutamong roh dalam jasad untuk geuneuk peurasa azeub. Nyang paleng peugah roh hana jak wét-wét geuntayangan hana. Maka jih kadang-kadang ureuëng lôn mupok bak jalan model jak cok roh lom, nyang brat lom musibah. Pam, pak moto meuninggai, darah berhamburan di aspal. Ya, ka lheueh cok janazah, puwoe rumoh seumanoe, peugafan, seumayang, tanom. Lheueh dumpu-dumpu, uroe keutujoh ka geujak lom ureuëng inong. Geumé keumeunyan, breueh padé, ija putéh, kaca limon saboh. Trok binéh jalan ka toe-toe mugreb, geuteuk keumeunyan, geucok ija putéh, geupot-pot. Bak babah, lop, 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 nyang geuyue lop roh lam kaca. Nyan meunyoe model nyan buet ka jeuet piôh. Apalagi geupeugah geucok roh, nyan brat lom musibah. Nyoe droeneuh nyang hon jak miwa, geucok roh pat bak jalan, pat that. Nyan neucok aju neupuon culo basok ka udeb lom. Hana lé roh bak jalan. Droeneuh teungku peue teuma lôn peugah ka lheueh neuh, nyang meuhana tacok teuma lai peudeuh lom. Meunyoe ipeudeuh na, nyan hana dawa. Na ipeudeuh. Sabab meuninggai meudarah, darah nyang na di aspal icok lé Iblih. Icok darah lé Iblih, rahôb bak muka, rahôb bak badan, mandum-mandum irahôb. Lheueh nyan, duek malam, poh 3 malam, ujong brot-brot, seupôt darah. Darah Teungku Pulan, persis Teungku Pulan ipeudeuh. Iduek lom, imeuhôi lom. Nyang pat lôn. Lôn lam lueng. Kacok ma keu aneuk. Woe tanyoe ka lapor. Mak ka geuwoe lom, ka musibah akidah. Karena kata itikeuet bahwa roh nyoe na jak-jak woe, ka musibah. Makanya nyan hati-hati hubungan ngon Iblih. Lagée ureuëng meuratéb. Na ureuëng meuratéb meukai hôi lé Iblih hana geuteupeue droe geuh. أفضل الذكر فاعلم أنه لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا. Habéh meuratéb teungoh malam, boh meusabah lhée goe putôh, beungoh uroe geuceurita. Beuklam ka kira ayu, ayu kira bak gob lé. Nyang beuklam kumeuratéb trok 3000 goe, padahai teungoh kumeuratéb sang-sang mangat, keudeh peurasaan ku meuhanyut, sang-sang watée kumeuratéb lôn ipupo lé awan. Sang-sang mangat keudeh watée kumeuratéb sang-sang ipupo-pupo lôn, sang-sang watée kuduek sang-sang maya yôn meunan peurasaan. Nyang geuceurita awak nyoe. Ka abéh geuceurita tatanyong. Watée neumeuratéb ipupo-pupo na teuingat neuh keu Allah? Hana lé ka teuingat keu ipupo-pupo. Oh, berarti cupo Iblih nyoe. Karena meunyoe ratéb peurasaan ipupo-pupo hana teuingat lé keu Allah, nyan na roh Iblih. Tapi meunyoe watée meuratéb meuhanyut-hanyut, teubayang-bayang, teuingat dan geukalon sang-sang teumbus mandum, tapi keu Allah hana pernah putôh, nyan nyang kasyaf seubeunarnya. Kasyaf na dua, na kasyaf meulalui Allah, na kasyaf ngon Iblih nyan. Makanya hati-hati ureuëng nyang meuratéb, bék enteuk peugah ka itamong ratéb ka ini itu lah macam deuh pulan deuh puléng, watée ka deuh-deuh ka tuwoe keu Tuhan, nyan ka kon lé nyan. Nyang ban, meunan cit nyang lôn peugah tanyoe. Makanya roh hana geuntayangan, hana jak wét-wét. Uroe Jumat, malam Jumat, geubi kalon dari kubu rumoh. Makanya baca surat-surat Al-Ikhlas keu mak keu ayah. Pakon? Karena uroe Jumat, malam Jumat, malam teuleubeh.